can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo. Kardom. Ili Karbi lam karjan along kacheparjan theknanai abangphu abangphi angbong pen akehai Rangmukrang Rongphar lapen ke akehaipi Hunmili Hansepi. Alanglitum banghini sitame penang an Karbi lam karjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thekpon-ik longlo. Lasi alanglitum banghini sitame puthot non akimi Karbi lam karjan along kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame puthot thekpon-ik tholongji. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknanai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Bhismo Hanse. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake akehai Sikari Rongphar. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong amusic kepidun theknai abangphu akehai Utpal Phukan. Lam karjan along mohor kenepdun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Labangso lam karjan along kekan kethandun mate choreography kethandun abangphu lake akehai Konok Bordoloi. Makeup artist abangphu lake akehai Longki Tokbi. Labangso lam karjan sitame mohor kenep pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam karjan akangthim sitame Ding-e Pictures YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam karjan sitame lang-ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam karjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik ding lonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra. Lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme. Tangte pini avideo ke phan-ik velo. Kardom.